Mangthong kaipai khangke abo arani nornani kisa jengjalno nango phiaba khapani tripri takhuk tei bukhurok mangthong kainani bagui processing cholui tongmani no nornani kwbang jora nangya. Online no chirikma bai simin wnglaia social media o salaimani bai simin wngya abono writtenly objection bo ahaino swngrwlaina nango tabuk dophano hamjaknai lukurokno tripri khorak sengna muchungo sabo dophano hamjaknai borok. Tripri khorang kunu political party ya NGO motha phano wngya tripri khorang khe kaisa tripri dophani khorang no koktun rohornai kaisa koktun simingse. Tripri khorang koktun no simingse rohorui mano nangmani jorao soi mangpui rokno tisai phunuknani simingse mano phiaba a samungno tangnai hingkhe tabuk dophano hamjagui tongnai khapangni tripri takhuk tei bukhuk rok simingse je khwnawi tongnai je joliwi tongnai norokse mangthong tabuk inauguration wngya swkangno abono oro makaiya hinui objection rwna nango.